Shilulamile, Shilulamile, Shikwembu, Shilulamile, Shilulamile, Ekahina, Ditopona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Diroshe, Nabataduru, Yesu, Omfumezao, Ditopona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Yenenge, Hopenyao, Udompumula, Matotsi, Matoni, Abaketwa, Butungu, Butopeliswa, Panda, Yesu Washi, Didobona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Enenge, Hopenyao, Sina, Dokondera, Naondi, Utunguni, Hange, Ridobonana, Raawera, Hayani, Didobona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Enenge, Hopenyao, Udompumula, Matotsi, Matoni, Abaketwa, Butungu, Butopeliswa, Panda, Yesu Washi, Didobona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Enenge, Hopenyao, Udompumula, Matotsi, Matoni, Abaketwa, Butungu, Butopeliswa, Panda, Yesu Washi, Didobona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Enenge, Hopenyao, Sinondi, Tokondera, Nahondi, Butunguni, Hange, Ritobonana, Panga, Rawera, Hayani, Didobona, Chipatuo, Cha Yesu, Omfelao, Dido, Dina, Ene, Enenge, Hopenyao. Domani matar, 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 Itokota kudlula elala. Ahi, domani matar, domani matar, domani matar, ahi, domani matar, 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 Itokota kudlula elala. Amen. Shana u taya kwike wena wabutisiwa namuntlha wena wakaluta misaveni. tsha vhonala muhwalo wa zwivhi zwanga. Ndo laṱela tshifhambano, Ndo laṱela tshifhambano, tshifhambanoni. Muhwalo wa zwivhi zwanga. Ndo laṱela tshifhambano, Ndo laṱela tshifhambano, tshifhambanoni. Muhwalo wa zwivhi zwanga. A u tsha vhonala, A u tsha vhonala, a u tsha vhonala muhwalo wa zwivhi zwanga. A fhira maḓuvha anga, a ṱavhanya u fhela. Ndi nga si ri ima aiwa, hufha ndi tshi ḓo fhira. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Khosi yashu i tshi ṱuwa, yo sia ipfi ḽayo. Ndi tenda u ḓivhofha khundu, mbone dzi tshi duga vho. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Ndi ḓo dzula ndo fhaṱuwa, ndo lavhelesa Yesu. O naka hayani hanga, ngeseli ha mulalo. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Fhano ndi tshi shaya nungo, seli ndi ḓo awela. Nga ngeno na tshisimo, kepha nda ndi vhugala. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Imatsini Ro ima tsini na Yorodane, vhaṅwe vha kha ḓi wela, na vhugala ngei phanḓa, munyaka u vhonala. Amen. Ahuna muṅwe muḓi wo nakaho sa ṱaḓulu, makoleni a sa vha muḓi wa u nga fa u nga ya ngafhi. Xikwembu tatana Xikwembu n'wana Xikwembu moya lowo kwetsima Jehovha hi vuyile nakambe emahlweni ka wena eka madyambu lawa Yesu hi ri karhi hi khensa tintswalo ta wena ku sukisela hi wavutlhanu Jehovha hosi yanga hi rhendzekile na wena ku sukisela na mixo ka siku lera namuntlha hi ku vona na nhlekani exikarhi ka hina Jesu sweswi hi fikile emadyambini ya siku hosi yanga Jehovha hi fikile ka sevhisi ya ku hetisela eka ntirho lowu hi nga eka wona hi kombela u nghenelela eka sevhisi leyiwani Jesu hosi yanga van'wana va hina a va swi twi leswaku swi yela ku hi tatana kambe na ku khongotela eka nkarhi lowuwani Jehovha u nga pfumeli na wun'we famba nga twanga hosi yanga va kona lava vabyaka eka siku leriwani Jehovha va twile ku huwelela ka wena Jehovha hosi yanga na ku khongotela eka madyambu lamawani horisa mavabyi hosi rivalela milandzu tivonakarisi eka mani na mani Jehovha hi twile u huwelela eka hina u hi rhuma Jehovha u ku fambani emisaveni hinkwayo fambani eka vanhu hinkwavo Jehovha mi huwelela evhangeli yi nga ri ku na ku hela hi yona leyi hi kayakayisaka hi masiku hinkwawo Jehovha langutisa vanhu va wena eka madyambu lamawani hosi yanga rivalela swidyoho ka lava lavaka ku rivaleriwa kwetsimisa timbuli Jesu ambexa hi matimba mo lowo kwetsima u kona nana loyi langeleke yena eka madyambu lawa ta tlakuka khomile buku ya nawu wa wena mu fihle emahlweni ya hina Jehovha ni kombela u yima na yena Jesu hosi yanga n'wi nyika matimba ehenhla ka matimba a huwelela rito ra wena tanihiloko yi rhumile hosi yanga lava vabyaka va horisiwa mavabyi Jehovha lava lavaka ku rivaleriwa va rivaleriwa Jesu hi khensile na vumbhoni lebyi byi twaka emadyambini lamawa vumbhoni lebyi kombetaka matimba ya wena Jehovha hosi yanga na ku huwelela eka madyambu lamawani tikombisi exikarhi ka hina u nga pfumeli hi famba na maxangu hi nga pfumeli hi famba na na mavunwa Jesu u nga pfumeli hi famba na vavabyi Jehovha vona u tsandziwi hi nchumu kombela hinkwaswo ni tshemba matimba na vukona bya wena exikarhi ka hina hi vito ra Jesu laha vuyaka ku nga ri khale amen. Hallelujah. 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 Wa mudzimu wa ri swikisa kha tshumelo yo fheleledza ya nga madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi fhano muṱani wa Nesengani. Kha ri vule John chapter 7 thoma kha verse 37. John chapter 7. Amen. John chapter 7 u thoma kha verse 37. John 7 verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, a re na ḓora nga ḓe a ṋeana. tshilaho. A ralo a tshi amba muya une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri muya mukhethwa o vha a sa athu u ḓa, nge Yesu a vha a sa athu ya vhugalani hawe. 14. A tshi ralo, vhanzhi vha kha gogo vha zwi pfa vha ri, Nga ngoho uyu ndi ene muporofita. John chapter 4. John chapter 4. Amen. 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 Ndi thoma hafha kha verse 13. Amen. John 4 verse 13. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho maḓi aya vha ḓo dovha vha pfa ḓora. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a elelaho vhutshiloni vhu sa fheli. Haleluya. Amen. Ndi ḓuvha ḽo fheleledza heḽi. Ndi tshumelo yo fheleledza heyi. Amen. Musi murwa wa muthu a tshi khou zwi vhona zwa uri vhanzhi vho ḓa tshumeloni, vho ḓa vhuṱamboni, mara tshumelo ye vha vha khou i ṱoḓa a vho ngo i wana. Amen. A vho ngo fushea nga tshumelo ya milayo. A vho ngo fushea nga tshumelo ya u fhiswa ha zwioro na dzimbudzi dzi tshi fhisiwa. Hu khou ṱoḓea tshiṅwe tshithu. Ina iṅwe tshumelo i khou fanela u i dzhene kha Israele hafha ya maḓi a vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Vhutshilo hovho vhu sa fheli vhu waniwa nge muthu a nwa tshisimani. Amen. Nge muthu a nwa tshisimani. Tshisima tsha hone, hayo maḓi a hone a shanduka nga malofha. A vha malofha. Amen. A tshi khou amba maḓi, u khou amba malofha ane a ḓo a shulula tshifhambanoni. Amen. Amen. Hayo malofha a tshi shuluwa tshifhambanoni ndi a uri vhoṱhe vho no ḓo tendelwa u a nwa vha swaiwa dzimbilu, vha fhiwa maanḓa u kunda shango. Yes. Amen. Vha fhiwa maanḓa u kunda shango. Heyi tshumelo ya evangeli ya ri luṱanya na mashaka ashu, ya ri luṱanya na dzikhonani dzashu, fhedzi ri a tenda u laṱetshelwa ngavho arali vha sa khou kona u ḓo nwa tshisimani hetshi, uri a ri nga tshili vhutshilo no fana. Amen. Amen. Vha tshi vha vha ri ka vha tshi ṱanganyisa zwithu, nṋe ro bva ro bva ro bva ro bva tshivhini a riho kha hezwi zwashu zwa sialala a ri wanali futhi na a tenda a ri a tendi nga wanga mbidzo ṅwana miyanga thi nga ḓi Amen. nga wo phasa yo yo tubula matombo ndi zwao na lutendo lwao na ri tibuli tombo ḽa vhathu vho faho mudzimu a wana litomboni u wanala nga u tenda nwa tshisimani hetshi tshe ra ṋekedzwa tshone. Amen. Tshisima tshe ra ṋekedzwa tshone tshe tsha vulwa nṱha ha thavha. Amen. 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 Ndi hetsho tshine apfa ane a ḓo nwa ya maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha nga dovhi a pfa ḓora na lini. Wa vhona ndi signature yo lapfaho, signature ha nga dovhi a pfa ḓora na lini na lini u ya nga u sa fheli u swika a tshi lala ha nga dovhi a pfa ḓora ḽa zwino. Amen. Nyemulo ndi ḓora, ndi ḓora fara vhanna vhahulwane vha fara na vhakegulu na vhakakalaa na vhakegulu vha na ḓora nalo nazwo na vhakala vha na ḓora nazwo u vhuya u tou fa u tshi u sa kona u tshimbila u tshi vho tou rali mara nyemulo dzo tou Amen. A huna tshine tsha nga dzi bvisa, a huna tshisibe tshine tsha nga dzi ṱanzwa. U vhuya u tou fa o ralo. Mbilu ya muthu ya fa yo ralo i fa i fresh. Yo ḓala zwino. Amen. A huna muṅwe fhasi ha ḽiṱaḓulu. A huna muṅwe wa ḓo liselaho zwezwo. Kha ri ambe na nṋe ri a saina. A huna muthu o ḓo liselaho zwezwo. Nthihi fhedzi. A wa nga ri ro sia zwa hashu ra ya kha zwa sialala ḽa vhaṅwe. Zwo luga. U ḓo zwi vhona u tshi fa. A thi u ḓo zwi vhona. Na iwe u ḓo fa. Nṋe ndi ḓo fa. U ḓo vhona ri right na ri wrong. A huna vhathu vhane vha nga fungelela zwingafhangafha hu si na u tshe vha vhona vha fhambana na vhabebi vhavho na khonani dzavho ra sia na vhafarekana vho naka so ra sia zwo ralo wa mbisa nda ri hai. Tsha funa. Vha ḽi pfa fhungo ḽa hone? Ḽi serious nga maanḓa, ḽi nṱha, ḽi nṱha nga maanḓa. U khou muvhona musadzi hone a khou funa musadzi wawe, mara nda ri thi funi. Ende ndo vha ndi khaye hafhaḽa ndi tshi mu ḓivha, a tshi mpfuna ndi tshi mu funa, mara a swika malofha aya nda nwa, nda ri nwa kisimani, nyemulo dza wela nga nṋe. A ri nṋe ndi muthu ndi tshi ḓa, a ri nṋe ndi muthu nga vhutshilo hanga, a thi takadzi shango nga vhutshilo hanga. Uri hezwi ndi zwa vhumatshelo hezwi, hezwi zwa ṋama zwi khou fhelela afho mavhili. U vhona musi wa vho makhonyakhonya, vha matshelo pfoto. A ri na ḓora ndi ngwana ya Isiraele. Haleluya. Wo ḓala vha hawe vha sa mu pfesese zwa u amba mini. Aya maḓi ano khou amba a gai? Ene a khou amba malofha a re muvhilini wawe. Wa mu zwine a zwi a zwi hovheleli nga ṱhalukanyo. U khou amba zwine zwa ḓo bva muvhilini wawe zwi sa thu bvelelaho zwine vha mu tenda vha ḓo zwi nwa nga tshikhathi tsha musi o no fa. Amen. Zwino ri tshi ḓa hafha vhathu vha lushaka lwashu nṋe ri amba zwine ra zwi ḓivha. He ri doba hone ri a u ḓivha, zwe a ri itela ri zwi ḓivha. Amen. A u koni u mpikisa nga tshine nda vha tshone. Arali ndi tshi ndi pfi vho kutama ndi pfi vho kutama. Fhedzi wa mpikisa wa ri hai vha pfi vho Nyaluvhani, a thi vho Nyaluvhani, ndi pfi vho kutama. Amen. Ndo bva kha zwa hashu ndo swika kha zwa Kristo zwino. Ndi pfi vho kutama vha Mukristo. Ende no to ri vhidza nga mutupo a ri zwi funi. Ana mutupo na vhana vhanga vho ḓivha. Mutupo wa hanga vho ḓivhi vhana vhanga. Mutupo ndi Kristo. Amen. Kha ri vhale. Verse 37. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, Ndi a ḓivha zwi tshi ḓa hafha zwi a zwi ndi zwiṅwe vhathu vha lushaka no vha pfa vho matsike avha vhane vha khou ṱhirenelo ya nndwani. Amen. Musi ri tshi tanga ri tshi taka ri tshi natalesa ndo tshaya u ambe dzingoho wa ḓo na iwe muṋe wa zwi pfesa heyi ndi ngohi ano musadzi ane nga tou pfa mudzini wa khou swifhula vhathu a sa vha ḓivhi a ḓi ambe mazwifhi ane a tshi khou ṱoḓa mini u na nḓala ya mini zwi mu thusa mini u amba mazwifhi vhathuni mara zwi a itwa ho itwa a ri koni uri zwi ri pfesa ngori zwo itwa o vhudzwa a pfa a esisa hezwi zwi nyaga mukonḓeleli na ane a sendela tsini nazwo wa zwi pfa wa lenga u ḓo oma mbilu i ḓo oma ya nga mukumbo wa tshibolo wa si tsha pfa tshithu na musi wa tshipasha a tshi tsha pfa tshithu na mbilu i ḓo vha si tsha pfa tshithu zwe zwa ita Judasi a tshi khou tevhela ha ngo tenda u bebwa nga vhuswa o tenda u takadzwa nga vhona vhuṱolo. Hezwi zwi nyaga uri tshi zwi pfa uri mashudu anga nḓevhe dzanga dzo zwi pfa ndi a tevhela ndi a khou vhona zwithu izwi ndi a khou phurufa a hu nga vhi lungana u songo mu wana u songo nwa haya malofha haya malofha vhathu vha lushaka haya malofha e ra ṱangana nao ro no tambula zwinzhi ndo pfa muṅwe wa vhuṱanzi no nga hanga we vha ane na ane vha khou ḓi amba u ita zwine nda vha ndi khou nyanga u zwi ita nga vhege ye nda vha ndi khou pfa nga ye nda pfa nga evangeli ndo vha ndo fara thambo nga tshanḓa ndi tshi zwa vhutshilo hezwi ndi hai khwine ndi fhambane nazwo ndo dzula muṱani washu nga ḽiṅwe ḓuvha nga matsheloni kha ino vhege hu na khou funa mvuseledzo ha musekwa ndi khou funa u ya hone mara vhutshilo vhu si tsha tenda ha ḓa muḓini washu zwi hangwa ha ḓa zwiṋoni zwa ḓa zwa tou kavha kha muri zwa ri wa zwi zwinzhi zwinzhi nda wana zwi tshi ṱhanza zwi tshi fhufha fhaḽa zwi tshi fhufha fhaḽa miṱodzi ya shuluwa mara mudzimu wanga zwiṋoni zwo takala mara nṋe ndi khou fa muṋe wanga ntendele ni fe zwanga Hanefhaḽa hune vhutshilo ha guma hone mudzimu wa u gavha u gavha hanefhaḽa ari u sathu pfa thomo sathu fa thomo ḓo pfea u wane haya maḓi haya maḓi ane na si nga ano madekwana a hone hafha a ri tshimbili ri roṱhe ri tshimbila naye a ri sa mu vhoni nga maṱo mara zwine a ita ri a zwi ḓivha ra vha ra kuvhangana so ri ḓo na mushumo wawe. Ḓala mushumo wawe. Hu ḓa munna wa mavhadzi. Munna a tshi sedza mbilu ya muthu a i tamba. A ri ṅwananga ntende ndi u fhe vhutshilo. Ntende ndi u fhe mutakalo. Ntende ndi lamulele vhana vhau. Ntende ndi bvise maṱhupho haya. Wa mutenda u ḓo ima vhukati ha vhathu. Wa ri ndo mu wana Jesu. Ndo mu wana. Ndo mu wana tshikovhelelo. Ndo vha ndi si tsha kona. Ndo no hanganea. Ha swika munna wa Calvary. Ha swika munna wa mavhadzi. A ri haleluya. U songo ḓivhulaya. Ho dzhena nṋe lufuni iwe tshila. Ndi ndo fela iwe iwe tshila. A re na ḓora. A re na ḓora. Nga ḓi ha ṋeani. Vhathu vha lushaka lwashu vhe no tambula mme ri a ṱuwa. Ni khou zwi pfa zwo ri khou vhona mashango manzhi. Ri tshi bva hafha ḽiṅwe ḓuvha ri tsha ḓo dovha ra vhuya hafha. Zwi nga itea ngori mishumo ndi minzhi. List ndi lapfu. Ndi vhanzhi vha khou nyanga u pfa mafhungo maḓifha. Mara ri na ḓora ane a zwi pfa zwo ndo tambula zwo lingana. Ndi khwine ndi yo fela phanḓa hawe. Ndi to fela fhedzi phanḓa hawe. Ndi fe ndi tshi vhidza dzina ḽa Jesu. Ndi tshi ri Jesu wanga. Jesu wanga. Ṱanganedza muya wanga. Ndi fele zwanḓani zwawe fhedzi. Zwo salaho ndi tshetsho fhedzi. Arali wa nga kona u vha kha hetsho tshiimo, ndi ḓo i tevhela heyi family. Mara u tshi na dzula zwavhuḓi zwi a konḓa. Ndi nga ḓo sumbedza uri ndi zwiḓela zwoṱhe. Verse 37. Amen. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora A thi ri zwino afha ri khou konṱhedza vhaswa. A ri khou konṱhedza. A ri ḓivhi zwa uri ṅwaha une ra ḓo vhuya afha ni ḓo vha ni tshi no tou ralini kana u ḓo vha no ṱuwa vhanzhi. Muthu wa Mudzimu wa ṱuwa u tshi yafhi? U ḓo ṱuwa na nnyi? Ndi nnyi une ḓo ṱuwa u mu farelela? Ndi nnyi une ḓo ṱuwa tshi u fhelekedza lwendoni holu? Ane a tshi u tupula hafho muvhilini, u tshi tupula gwangwangwa ḽi tshi wela fhasi, muthu a tshi takuwa a tshi ima nga milenzhe. Ṱoḓea muṅwe hafho. Amen. A u ṱoḓei makhulu wawo. Makhulu wawo vha tshi vha swika hafho gotsa mulindini iwe. Vho mesa. Yeah. Vha ri vha tshi ṱuwa sibadela vha pfa tshi ri vhafunzi vhanga. Vhafunzi vhanga ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ho no ima vhaṅwe hafha tsini yanga. Ndo tou ri ndi lindele fhedzi ndi vhe na maipfi uri vho no ima hafha tsini yanga vha khou ḓo ri ndzhia. Ndi a ṱuwa ndi a weleka. Amen. That's why zwino ri tshi amba na vhathu ndi a zwi ḓo he ya ya hone huyu ho kha vhe na nṋe mudzimu a tshi mpfarisa ndi kwambatele hafha ndi nambatele hafha na vhana vhashu vhane vhanga vha zwi ḓivha zwi khotsi ashu vho nambatele hafha kha iḽi ipfi ndi tshifa ḽi vhewe hafha ipfi ḽa mudzimu ḽi vhewe hafha ndo khanama ngori bokisini Amen. vha tshi ri hamba kahle Amen. Ngori ndo nambatela ḽone a thi tshena tshiṅwe tshe nda ḓitika ngatsho kha vhutshilo hanga thina ndi khou ni vhudza zwa vhukuma nga vhana vhanga na mashaka anga vha zwi ḓivha a thina muṅwe a re murahu hanga ndi Jesu fhedzi wa bvisa hafhaḽa he a ntupulaho a ri ḓa uṅwe nda swika na nṋe ndi tshi gobagoba ndo ḓala na zwiṅwe mafola e zwikwamani na mahalwa a tshi ḓivha vhufarekano ho ḓala mishonga yo ḓala mara nda ri ndi ya khae ndi ya khae nda ndo to ralo ndo swika ndo to ralo ndi ri ndi sendele ndi yo vhona tshine a ḓo ṋea tshone a tshi swika mpha maḓi nda likatla nda likatla nda ri haleluya zwa wela fhasi nga thina ṱhoni na ivangeli ngauri ivangeli ndi maanḓa a mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho na fhano a tshavhani o swika a u nyaga vho tambula wo vha tshi ḽa ḓamba tshiimo tshi a shanduka he vha vha tshi vha tshi fhira vha pfa mara vha ri tsiki vha pfani hafha wana Jesu iwe wana Jesu iwe umuwane umuvhone o hwengela vhuzwivhi u vhe na vhuṱanzi mbiluni a re na murwa na vhuṱanzi ngomu hawe ya mukhethwa ene muṋe wa ṱanzilela a tshi vhudza miṅwe yashu zwo ri vhana vha mudzimu ro vhu wana vhuṱanzi ra ima ngaho ri tshimbile ngaho ra fulufhela hone Haleluya. Nṋe wanga u yo ḓalelwa mani. U funa vhahashu ri takuwe navho. Arali tshi ḓo tou lila phalaphala, tshi ḓo lila na vhone vha tshe hone. Kha ri yo ṱangana hafha. Kha vha takuwe tshaloni. Na nṋe vho ndi takuwa vho ndi shaya ndivha. Vhaṅwe vha takuwa vha mafuka. Ndi tshi dzhena goloini hafha. Ndi tshi dzhena goloini hafha. Ndo tshi tshi khou nzenzema. Ndi songo hwala mvula. Ndi khou ḓo hwala vhakhethwa. Vhane vha khou ya tshimimani. Vhe vha fa vho tenda. Haya madekwana ḓa u nwe hafha ṅwana. Tshisima tsha vula. Ho ima munna malofha a khou rotha. A rotha zwanḓani zwawe. Hoyo munna wa Calvary. We a fa a tshi ṋambelela. Malofha uri ḓa u nwe. Ḓa u nwe. Tsengela u nwe. U tshile na vhana vhau. Haya mafhungo maḓifha haya. Kha ri gwadame ri rabele. Kha ri gwadame ri rabele. Kha ri gwadame ri rabele. Ndi ḓo vha kovhelela ḓuvha vha khou ita tshanzeko vha khou tshetshema tshetshema vha tshi ḓa vha tshi huma vha tshi ḓa vha tshi huma. Ndi ḓo kovhelela ḓuvha vha ḓo ḓi mangala vho wela nga nnḓa. Tshantsi mudzimu o vha fha tshingafha ngafha. A si mudzimu wo tamba hoyu. Ro no vha vhakalaha ri mu ḓo tamba. Khou ḓo amba Jesu muṋe wa tshifhambano. Mudzimu ane anga vha fha vhuṱanzi nasi nasi a vha vhuṱanzi vhune vha ḓo tshila nga u swika vha tshi fa. Ḓuvha ḽi khou kovhela Jesu u khou vhuya. Thomani fhirifhele luimbo nyana kombela luimbo afha nṋe nga ri fhano no khorosi nyana. Khorosi nyana. Takuwani vhandeli vhanga takuwani vhandeli vhanga. Kha ṱuṱuwedze vhaimbeli hafha. Vha tshivhidzo tshi. Tenda u nwa maḓi aya. Tenda u nwa maḓi aya. Tenda u nwa maḓi aya. Songo tamba nga tshifhinga. Rabela mzalwane, rabela mzalwane. Jesu u hone. Jesu u hone. Nzedela khawe. U tevhelele iwe.